Bonswar. Mo ena enn ti deklarasion ki mo ti anvi fer. E sa ti pou fer zot dibien osi, repet sa apre mwa. Mo panse. Mo pa ont mo lafwa an Zezi. Parski Zezi zame inn ont mwa. Mo pa per seki dimoun panse lor mwa, parski Zezi ena zis bon panse lor mwa. Mo pa per dimoun e mo lib de zot lopinion, parski se lopinion Zezi ki konte. To kone ki kalite lib to kapav lib kan to viv sa? Kan to aret kas latet seki dimoun panse lor twa? Kan to aret pran kont tou bann palab ki to tande, petet to tande deryer to ledo, ki to kone dimoun pe koz twa parski to krwar an Zezi? To kone ki bann dimoun mepriz twa parski to krwar an Zezi? Mo ena enn bon nouvel pou twa. To kapav viv lib de tousala. Wi, li posib. Li posib. Zezi Kris inn finn viv tou seki ena de pir a viv. Li finn et kloue lor lakrwa. Li finn et meprize par bann prop frer so fami. So prop mama natirel, mwayin ki li vinn sir later, li finn dout li ariv enn ler. Ti rod li alor ki li ti pe fer lev de Die. Enn lot bon nouvel ankor mo ena pou twa, se ki zame to pou resi fer tou dimoun kontan twa. Zame tou dimoun pou kontan twa. Alor ki ena, si nou viv konesan ki ena dimoun zot pa avek nou, zot kont nou, zot pa pou nou, ki ena dimoun ki pa kontan nou latet, nou bizin pa kas latet ar tousala. Nou bizin viv nou lavi an Zezi Kris. E li posib. Enn lot bon nouvel ankor mo ena pou twa, se ki Satan pa gagn to latet, li pa gagn mo latet. Kouma to et enn anfan de Die, Satan li ayir twa. Parski li nepli to papa, Die vinn to papa. Alor, to pou gagn persekision, to pou gagn bann dimoun pa kontan twa, to pou gagn bann dimoun koz to koze, parski Labib inn promet nou ki ena bann boukou bon zafer pou ariv nou, me pou ena osi bann persekision ki vinn avek. Me si nou get sa koumsa, persekision, pou mwa, li papie sablet. Li koumadir papie sablet, e twa to enn ros, dan to lamars avek Die, to ankor ena bann kwin ki grife, bann kwin ki pa bien poli, pa bien smooth. Parski kouma nou kone, defwa, kan ariv bann kiksoz, nou fason reazir, nou fason panse, nou fason koze, li reprezant sa bann parti ki pa poli dan nou lavi la. Lerla ki arive, persekision vini sou form dimoun. Persekision vini kouma enn papie sablet pou poli twa. Persekision vini, me li et swivi de promosion e ogmantasion. Mo pe koz maladi la, parski Die pa voy maladi pou teste son pep. Bondie, li pa fer twa fer enn aksidan, li pa touy enn manm to fami pou teste to lafwa, non. Parski si Die li bon, Die, li donn zis seki bon, li pa donn nanye de mal. Zot kone pli meyer fason zot kapav vanz zot kont lediab, se plis kontan Zezi, se plis servi Zezi. Pli lediab provok twa atraver bann dimoun, provok Satan par fer lebien, provok li pli kontan dimoun, pli servi Zezi, pli fer lebien. Kouma li tant kiksoz de mal kont twa, servi sa pou fer lebien. Si li rod fatig twa avek enn lespri de depresion, li rod fatig twa, li rod trouble twa, sem lape, lazwa, lamour otour de twa. Si li servi bann dimoun pou koz to koze dan to travay, mo temwagnaz. Mo ena bann temwagnaz konsernan lie travay, bann koleg kouma ti kont mwa avan. Kouma ena bann dimoun mepriz twa parski to krwar an Zezi. Avan, parski mo pa ti vreman afirme an Zezi Kris, mo ti ankor ena mo move karakter, mo ti ankor bien sarnel, ti ankor travay lor la. Ki mo fer, mo reazir dan laser, me kan to reazir dan laser, to pa glorifie Zezi. Me kan to reazir par Lespri, to glorifie Zezi. Savedir, Tou seki lediab li tant pou lemal kont twa, twa to fer sa vinn lebien. Par exanp, mwa, mo dir twa, si enn dimoun dir twa, "Mo ayir twa," to dir li, "Mwa, mo kontan twa avek lamour di Segner." Si enn dimoun to kone, li ena enn lespri move dan so lavi, li kontan vinn arsel twa, to kone, zis pou vinn, li kone to enn kretien li, e sa demon dan so lavi la rekonet ki to enn kretien, li pou vinn minn to lavi. Alor, si to ena enn febles ki apel lespri de timidite, lasete, sa demon la pou gagn twa lor sa. Parski si to ena enn febles, ki lopinion dimoun konte pou twa, ki to anvi tou dimoun kontan twa, lediab li pou set up bann lokazion pou fer twa site ladan. La, kouma nou apel sa? Nou apel sa people pleaser. To nepli vinn God pleaser. Savedir to pe pler ozom e non a Die. Pa tom dan sa piez la. Boukou bann sorti, kamarad, koleg, zot demann mwa pou al diskotek, pou al tel plas, pou al manze restoran, et cetera. Boukou demann nou gagne. Me si mo ti per lezom, seki zot panse lor mwa, mo ti pou ale. Me vi ki mo ena lakrint de Die e ki nou sipoze ena enn lavi sanktifie apar, mo prefer pa al sertenn plas pou kapav plis konsakre mwa e pa expoz mwa. Pa expoz mwa, me to pou depler ozom, me kan to pe depler ozom, make sure to pe pler a Die. De tout fason, kan to depler ozom, laplipar di tan to pe pler a Die. Me napa depler a Die pou pler ozom. Sa se enn siper piez. Donk, ki nou aprann, se ki pou ena dimoun ki pa kontan nou, pou ena dimoun ki pa dakor avek nou. Me dimoman Zezi dakor avek nou, nou korek. Parski nou sipoze fer Bondie plezir. Sa ti for dan mo leker. Nou tou anfan de Die, nou pas par la. Nou pou gagn bann dimoun ki pa kontan nou latet. Me zot kone ki mo'nn remarke, to pou ena pli boukou dimoun kontan twa ki dimoun pa kontan twa. Alor, fixe to lizie, to regar lor Zezi ki kontan twa, e to konsantre twa lor bann dimoun ki pou twa e bann dimoun ki kontan twa. Letr imin li koumsa, li anvi ki tou dimoun kontan li, me pa tom dan sa piez la. Pa tom dan sa piez la. Lape de Die avek twa.